Kaf. Сөздүн башында. Ka. Сөздүн ортосунда. Ki. Сөздүн аягында. Ku. Ak. Ik. Uk. Ka. Bu. Ra. Kabura. Kat. Mu. Kat. Mu. Ya. Kun. يكن أكرم أكرم بكم بكم كتب كتب أكبر أكبر كنتم كنتم يمكر يمكر كبر كبر يكنز يكنز كركم كركم بينكم بينكم منكم منكم إن كرب إن كرب كنا كنا كر كر إن ك إنك ركبك ركبك مكرم مكرم كاف Тамгасы. Тыбыш тилдин арткы бөлүгү катуу, таңдайдын арткы бөлүгү кичине тилге жакын тарабы менен жабылганда пайда болот. Сөздөрдү тажвити менен айтуу үчүн көнүгүлөр. Таштиттүү نون أن жана ميم إما калкала тамгалары. أب أقى أطى أج أد Аракети фатхалуу жоон окула турган тамгалар. را قا صا طا خا غا ضا ظا